Jeremiah a lian 27. Hakkol tawh thugentehna. Josiah tapa Zedekiah Judah gamah kumpi a suah tungin Topa in kei kiangah thu hong gen hi. Topa in kei tungah, "Savun khau tawh a kithuah hakkol bawl inla, na ngawngah thuah in. Edom kumpipa tung, Moab kumpipa tung, Tyre kumpipa tung le Sidon kumpipa tungah Judah kumpipa Zedekiah tawh kimu dingin Jerusalem khua-ah a hong pai a kumpi tangmite tungtawnin thu zasak in. Amaute in a kumpite uh tungah, 'Vanglian Topa Israel mite Pasian in hih bangin ci hi,' ci-in gen uh hen. Keimah in a lian mahmah ka vangliatna tawh ka khut zanin leitung le leitunga om mite le ganhingte ka bawl a, piaktuak ka sakte tungah ka pia hi. Tu-in hih gamte ka nasempa ahi Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah ka pia khin zo hi. Gamsate nangawn ama nasem dingin ka pia lai hi. Ama gam a kisiat hun a tun mateng gam khempeuh in amah a kipan a tapa le a tupa na a sepsak ding uh hi. Tua khit ciangin gam tampi le kumpi liante in amah salin a lehneih kik ding uh hi. Ahi hangin gam khat peuhpeuh ahih kei leh kumpi khat peuhpeuh in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar na sem loin Babylon kumpipa hakkol a ngawngah a puak kei leh amah ka ukcipsak mateng namsau tawh, kialpi tawh, pulnatna tawh tua gam gim ka pia ding hi, Topa in kong ci hi. Tua ahih manin Babylon kumpipa na sem kei un, ci-a note kiangah a hong gen na kamsangte uh, na aisan theite uh, na mangman theite uh le na mangsan theite uh thugennate um kei un. Bang hang hiam cihleh note kianga hong gen uh thu pen zuau thu hi a, tua hangin na gam uh panin gamlapi-ah note hong kipaikhiatpih ding hi. Keimah in note kong hawlkhia ding a, note na si ding uh hi. Ahi hangin Babylon kumpipa hakkol pua a, ama na a sem gam pen lokho-in a ten theih nadingin ama gam sung mahah ka omsak ding hi, ci-in Topa in hong gen hi, ci-in gen uh hen, hong ci hi. Judah kumpipa Zedekiah kiangah zong tua bangmahin ka gen a, na nuntak theih nadingin Babylon kumpipa hakkol pua in. Bang hangin namsau tawh, kialpi tawh, pulnatna tawh nang le na mite si ding uh ahi hiam? Babylon kumpipa na a sem lo gam khat peuhpeuh tua ci sih ding, ci-in Topa in a gen hi. Babylon kumpipa na sem kei un, ci-in note kianga hong gen kamsangte thugennate um kei un. Bang hang hiam cihleh note kianga hong gen uh thu pen zuau thu ahi hi. Topa in kong ci-in ah, keimah in amaute ka sawl kei hi. Ahi hangin amaute in kei min tawh a man lopi-in thu hilh uh a, tua hangin note le note kiangah thu hong hilh kamsangte kong sawlkhia khawm ding a, na si ding uh hi, ci hi, ci-in ka gen hi. Tua ciangin siampite le hih mi khempeuhte kiangah Topa in hong genin ah, en un, Babylon khua panin Topa biakinn beelte kila kik baihta ding hi, ci-in note kiangah na kamsangte uh hong thugente um kei un. Bang hang hiam cihleh note kiangah hong gen uh thu pen zuau thu ahi hi. Amau thu na mang kei un. Na nuntak theih nadingun Babylon kumpipa na na sem zaw un. Bang hangin hih khuapi gam simtham suak laizang ding ahi hiam? Amaute kamsang taktak ahi uh a, Topa in ka hopih taktak ahi uh leh, Topa biakinnpi sung, Judah kumpipa inn sung le Jerusalem khua sungah a kinusia lai beelte, Babylon khua-ah a kipuakkhiat nawn loh nadingin vanglian Topa kiangah hong thum uh hen. Bang hang hiam cih leh Jehoiakim tapa Judah kumpi Jehoiakhin le Judah gam le Jerusalem khua-a kumpi ulian khempeuh Jerusalem khua pan Babylon khua-ah Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in sal dingin a paikhiatpih laitakin a nusiat lai khuampite, tuikuangpite, a kingaknate le hih khuapi sunga a kinusia lai beelte tawh kisai-in ahi a, Topa biakinnpi sung, Judah kumpipa inn sung le Jerusalem khua sungah a kinusia lai beelte tawh kisai-in ahi zongin, vanglian Topa, Israel mite Pasian in a gen in ah, tuate Babylon khua-ah kipuakhia ding a, ka kan kik mateng tua lai-ah a omsuak ding hi. Tua khit ciangin tuate ka la kik ding a, hih munah ka koih kik ding hi. Topa in hong ci hi, ci-in ka gen hi.